Kui tegemist on millegipärast kallima abivahendiga, siis ta hind ulatub sealt piirinnast üle ja siis see küsimus ongi, et kes selle kinni maksab. Kas maksab riik või maksab inimene ise? Ja kui tegemist on inimese abivajadusele vastava vahendiga, siis tegelikult maksab riik kinni. Ja see oleks olnud see info, mis oleks pidanud kohe kenasti minema koos selle arvega kaasa. Nende inimestega, kelle abivahendid on kehtestatud piirhinnast kallimad, algatatakse erimenetlus ning Sotsiaalkindlustusamet võtab või on võtnud nendega ise ühendust. Vastavalt vajadusele luuakse piirhinna osas erandeid. Iga nädal neljapäeval vaatame selleks ajaks saabunud erimenetlused üle. Teeme otsused, lahendame, inimesed saavad oma abivahendid kenasti kätte selle raha eest, millega nad olid harjunud. Ja ütleme need inimesed, keda me veel ei tea, et meil on Invaruga on kokkuleppe, et ta saadab meile nimekirja kõigist nendest, kes said sellised erakorralised suured arved. Ja need me siis taaskord, et me võtame omalt poolt ühendust, sest meie sõnum on see, et inimene ei pea kannatama, inimene ei pea jooksma. Sotsiaalkaitseminister Margus Tsahkna ütleb, et tavapärases suurema arve saanud inimesed ei peaks arvet maksma ning ootama, kuni leitakse lahendus. Neile, kes tänaseks on maksnud, kompenseeritakse vahe kinni. Tsahkna lisab, et uue määrusega kehtestati piirhind selleks, et abivahendite teenust pakkuvad firmad ei saaks indu liiga kõrgele tõsta. Kui seni on olnud huvitatud ka abivahendite firmad pigem andma kallimaid ja rohkem maksvaid abivahendeid, kuna riik nii maksab selle vahe kinni, siis ka täna nemad peavad selles avatud turus hakkama nii-öelda konkureerima teine teisega, et pakkuda inimesele parimat, odavamat abivahendit. Kui täpselt ühesugune abivahend on erinevates firmades erineva hinnaga, siis on inimese enda otsustada, millisest firmast ta edaspidi soovib rentida. Selleks, et oma osalus jääks sama väikseks, kui see oli varem, peaks ta abivahendi rentima firmast, kes pakub seda piirhinna ulatuses.